Við ætlum að kanna núna þá formlega hvort að p sem við ekki þekkjum frábrugðið 0,5 og við gerum það með þessari bínóm punktur test skipun og við mötum hana með þessari töflu hérna. Úps, gleymi ég að setja svega, svona. Og hér fáum við nú ýmislegt gúmmelaði út til að fá að stækka þetta hérna. Við fáum þess að vita að fjöldi heppnara tilrauna, nú lítum við á það að, sem sagt, að hlaupa sé heppnuð tilraun. Hefði þetta verið öfugt hér og við getum sem sagt snúið við röðuninni á flokkunum, þá hefði heppnuð tilraun verið sat kyrr. En það skiptir svo sem einhver máli fyrir okkur hvort að við könnum þetta fyrir hlöpuðum eða sat úr kyrr, að við erum bara að kanna hvort þetta sé 0,5. En hér svo kannski, hérna, var mikilvægast að fyrir okkur núna. Hér p-gildi og muni það að við höfnum 0 tilgátum ef p-gildi minna heldur en alfa. Og við notum yfirleitt alfa jafnt á 0,05 svo að p-gildi lægri heldur en 0,05 þá höfnum við 0 tilgátu. Svo hér 0 tilgátan, sérst við höfnum 0 tilgátu og ályktum að hið sanna hlutfall frábrugðið 0,5. Og þarna gæti við mögulega dregið það ályktum að einhverir sem í rauninni hefðu átt að hlaupa bara nefndu því ekki og ákveða skrá í staðinn að þeir hafi fengið upp þá hvort sem það var þorskur eða nei, ég held að það hefur verið skjaldarmerki að svo þeir myndu sleppa við að hlaupa en ég ætla nú kannski ekki alveg að fullur þeim að svo hafi verið en hér allavega höfnum við tilgátunni að p sé jafnt á 0,5 p-gildi sérst að það sem eitt sem við þurfum að taka eftir og hér höfum við svo 95% örgispil og þið geta sjálfsögðu stillt þetta allt saman help binom.test sérst að sjálfgefið að nota 95% öryggisbil en ef þið þurfið eitthvað annað þá bara stilliði conf.level stillingun á eitthvað annað sjálfgefið líka að p jafnt á 0,5 og þess vegna tók ég ekkert fram hér þetta p hér það það sem við köllum p0 hérna í tilgátunni ef þið ætlaði að kanna eitthvað annað þið ætlaði að kanna tilgátuna að hlutfall þeirra sem hlupu væri 0,7 hvað veit ég og það væri kannski svolítið skrítið þá myndum við setja p jafnt á 0,7 hér Eins sjálfgefið að framkoma tvíhliða tilgátupróf, ef við erum með einhliða tilgátupróf þá breytið allt alternative stillingunni. En hér þetta öryggisbilið, neðra markið 0,26 tæplega og efra markið 0,45. Og við sjáum það líka hérna 0,5 liggur ekki á öryggisbilinu og það jafngilt því að hafna 0 tilgátunni. Hér fáum við svo úrtaks hlutfallið sem við sáum áðan 0,35. Þetta bara sama úrtaki hér og við skoðum þá næst ályktanir hlutfall í tveimur eða fleiri þýðum. Okkur að við erum sem sagt með tvö þýði og við viljum bera saman hlutfall eða hlutföll í þessum sem sagt tveimur þýðum. Tilgátunar okkar stillum við þá upp eftirfarandi. H0 að P1 jafnt og P2, H1 P1 ekki jafnt og P2. Þar að segja þessi munur á hlutföllunum í þessum tveimur þýðum. Öryggisbilið lítur svona út. Við erum þá að skoða mismunin á hinum sönnu hlutföllum í þýði 1 og þýði 2. Hér erum við með neðra markið og efra markið. Og aftur ítreka þetta hinn sönnu hlutföll sem við ekki þekkjum, þetta fyrir þýðið. En við þekkjum aftur á móti úrtaks hlutföllin sem myndum kalla P1 hatt og P2 hattur. Nú getum við ekki lengur nota binom.test og við þurfum að nota prop.test og hún sem sagt notar þá erum að notast við svona svo kallega normal nálgun og við þurfum að passa okkur á því og það eru til svona þumalputtareglur hvenar
eðlilegt að nota og við fáum svona villuskil eða svona warning í R ef við erum að nota skipunina en erum kannski ekki sem sagt að uppfylla öll skilyrði. Nú ætlum við að prófa, nú skulum við hugsa okkur að við séum með tvö þýði, við séum annars vegar með þýði nemenda í stæ 209 og hins vegar þýði nemenda í námskeiðinu LAN 203 og við ætlum að kanna hvort að hlutfall þeirra sé hlupu sé frábrugðið í þessum tveimur þýðum. Og við skulum bara til að spara okkur smá tíma og ætla ég að stela þessari skipun og við kynntumst þessu, hefum kynst þessari skipun áður, prop.tables er eitt nú hlutföllin. Aftur byrja bara að keyra þennan part hér, hérna tableskipunin, hér eru við bara að telja. Þá verður þess að 12 í land sem hlupu og 23 í land sem fyrirgiði stæ sem hlupu. 23 sem sáttu gerir í land og 42 sem sáttu gerir í stæ. Nú skulum við skoða hlutföllin og nú viljum við sér satt skoða þetta línu fyrir línu. Ég vil vita hversu hátt hlutfall að nemendum í LAN hljóp og svo hljóp ekki. Hversu hátt hlutfall nemenda í stæp hljóp og hljóp ekki. Þannig ég vil gera þetta línu fyrir línu og þá er þetta í margin jæmt og 1. Og við keirum það og við sjáum þá að P1 hattur, það er satt hlutfall þeirra sem hlupu í LAN, er 0,34 og P2 hattur í stæ 0,35. Það er nú ekki mikill munur þarna á.